Mālō, mau lelei mo e kau tama. ʻOkei, mālō Tonga. ʻIo. ʻIo. ʻO, ko e tangata ʻi lalo. ʻO, ʻokei. ʻIo, fai pē. Famous. ʻOku kei moʻui koe pe kuo ʻosi? ʻOsi pālolo ia ʻanepō. Sale. ʻIkai sa, ʻai ka fusana ka mo Feleti. ʻOku ʻi Nuʻusila. Kei moʻui pē Masiu ē. ʻO fē ʻene sana? Toko nima. ʻAi mo ʻasi mai pē ka. Talu pē ʻale sa talu kei lī pē. ʻIo, ʻio. talitali pē ke tau toki kamata pē he 8. Mou kiʻi lavelave pē hena, ko e pako pē ʻa e 8. Ko e toe tau mai ka tau. ʻofeina ngaahi fāmili, maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa hono kotoa. Kuo tau lōnuku ʻi he malumalu e fale ni. Kuo ʻosi e taimi tau kamata ai. Ko e fakatahaʻanga ni ʻoku puleʻi ia ʻe he tangataʻeiki pīsope. ʻO ne hanga fakangofua au ke tataki atu ia. Tau fakaafe e faiva, Mele Mina ʻAsa. Ne tāmate kitautolu e himi 52. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Tau fakaafe ʻa e teita lomu ke ne fakaava ʻetau fakatahaʻanga ʻaki ʻa e fua lotu. Fakahili e fua lotu, pea ko e lea talitali ʻe fai ia ʻe Samisoni Lomu. Amen. Tamai Hēvani, ke ʻafio mo ʻafio mai kiate kimautolu ko e konga fānau. Mau fakatahataha mai he houa ko eni, ʻi hono fakaʻekeʻeke e folau taha leva mai hoʻo fefine pele, ʻAmelia Lomipaua. Ko e faʻē, ko e kui, ko e tuofefine, ko e mehikitanga. ʻOku mau fakamālō, ko e feilaulau ko eni ʻa e Fakahoko ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke ne ʻomi ha ngaahi sīpinga mo e hala mo e founga te lava ke mau toe foki ʻo nofo fakataha ʻi ho ʻao. ʻOku mau houngaʻia ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ki he houa ko eni ke lava ke mau mamata tonu ʻa e hala ʻoku ke tofa te lava ke mau fou ai. Tamai Hēvani, ʻoku ou kole ki he ʻAfiona ke ke tāpuekina ange muʻa e uitou, Siketi Paʻahulu, pehē foki ki he fānau mo e toenga fakamakapuna. ʻOange kiate kinautolu e laumālie nonga mo e fiefia, tui mo e ʻamanaki lelei, ʻe lava ke mau toe fetaulaki mo e faʻē ko eni he kahaʻu. Tāpuekina muʻa kimautolu ʻi he maumau e fale ni, ke mau maʻu ha mahino mo ha tui, ko e moʻui ni ko e nofo fakataimi pē. Tokoni muʻa kimautolu Tamai Hēvani ke mau ʻilo ko e mate kuo pau ke mau fou kotoa ai. Ko ha tāpuaki ia ki homau ngaahi moʻui takitaha. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona Tamai Hēvani, tāpuekina kimautolu ke mau mahino pea mau ʻiloʻi ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. ʻOku ou kole ki he ʻAfiona e Laumālie ke nofoʻia e toenga ngaahi polokalama te mau fakahoko he ʻaho ni, ko ha fekaungā mamahi mo taha mo siʻi ngaahi faʻē ʻoku lava ke mau ʻofa ai, ʻAmelia Lomipaʻahulu. ʻOku ou kole ke tāpuekina muʻa kimautolu, ko e lotu pē mo e hū ki he loto ʻofa moʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakaʻapaʻapa makehe ki he faʻē, kui, mehikitanga, tuofefine ʻoku ne ʻi he fakalakepa ʻi he ʻaho fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Fakatulou ki he fahu. Fakatulou kia Siketi Paʻahulu, ko e hoa ia ʻo e pekia. Ko e fakaʻapaʻapa makehe ki he fānau ʻi he ʻotu muli. Ko e fakatulou atu ki he pīsope ʻaʻana e Potungāue. Fakatulou atu ki he siasi, ongo fāmili, sola mo e vūlangi, mou meʻa mai he pongipongi ni ke fai ʻa e fatongia fakamāvae mo e siʻi mehikitanga ko eni. ʻOmai pē pongipongi ni ʻe Siketi Paʻahulu ke u fakafofongaʻi muʻa ha talitali kimoutolu. Pea nau fakaʻapaʻapa lahi ki heʻeku tamai, ko e motuʻa ko eni ʻoku ne fai e lea talitali, ko e foha fika tolu eni ʻo Mesake Lomu, ko e tuongaʻane lahi ʻo ʻAmelia. Pea u tangutu, pea u vakavakai holo. ʻOku ʻi ai e kakai totonu ke nau talitali fakamālōʻia kimoutolu. Pea u pehē, mahalo pē ko hoku taimi eni. Fakafofongaʻi atu ʻa e talitali houngaʻia loto, hounga moʻoni ʻe fāmili kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻi he tuku homou taimi ka mou meʻa mai he pongipongi ni ke tau fakamāvae mo e faʻē fita ko eni ʻi he fakalakepa ʻoku ne tatau mai ai. Loto houngaʻia e motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ʻa Siketi kae ʻumaʻā siʻi toenga ʻeku tamai Fuluaka Lomu, mo e fanga faʻē, mo kimautolu kotoa, ʻemau loto houngaʻia ʻe siasi ʻi he pongipongi ni, mo e fāmili, ʻi hoʻomou meʻa mai, tuku hoʻomou ngaahi moʻua, ka mou meʻa mai ke tau fakamāvae pea mo siʻi ʻAmelia Lomupahulu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea maʻu he pongipongi ni ke talitali ʻaki kimoutolu. ʻOfaʻange pē ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo taki fononga ʻetau fononga. Pea tau tūʻuta mātuʻu ki he kauvai ko eni ʻoku ʻi ai e pekia he pongipongi ni. ʻOku ne tatau mai kiate kitautolu he pongipongi ni. Loto māfanaʻia, loto houngaʻia moʻoni he pongipongi ni ke fakakoloa, he fakakoloa moʻui ʻa e motuʻa ni, ke talitali lelei kimoutolu he pongipongi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe maʻu, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fai atu ʻa e fakamālōʻia hoʻomou meʻa mai he pongipongi ni. Ka fakakakato e fatongia he pongipongi ni, pea tau lava atu ki Saione, pea tau fakakakato ki he ʻapi maʻu ʻo ʻAmelia, ko e meʻa ia ʻa e kau tangata kehe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, toa vai atu. Sai, fakamālō atu foki e hiva pea mo e lotu, pea mo e lea talitali kamata ʻaki ʻetau fakatahaʻanga ni. Ko e konga ko eni, ko e kiʻi konga manatu melie ia. ʻA ia ʻe tuʻu pē eni anga ʻetau polokalama, ko e lele atu pē ko eni ʻo aʻu ki he hiva. Pea ngata ai leva tautolu ko ē ʻi fale ni. Pea ʻange leva e kiʻi miniti ai ki he fānau, te nau lea mai ai mei muli ki heni, pea ne ʻosi ko ia, pea tau fakaʻosi pea tau fai feʻiloaki. Ka ko ia pē kuo ʻi ai haʻane kiʻi manatu melie kia ʻAmelia, ko e taimi pē eni. Mālō. Sai, ko e natula ko ē vaka, ko ʻene lele ko ē vaka, ko ʻene tau ko ē ʻoku peau, ʻatunga pē. Pea ko ʻene tuʻu ko ia ʻo longo ko ē kau peau, ko e tuʻu ia e vaka ʻi uafu. Ka ʻoku hangē ko ē kuo ʻosi ko ē tataki ʻaku ia, pea tuʻu e vaka ia ai. Kamata leva au. ʻIkai foki ke u fakatali au ke fuʻu longo noa pē he hanga ha polokalama ʻoku ou kau ki ai. Ko ʻeku manatu melie ki he taʻahine ko ʻAmelia Pahulu, ʻoku pehē ni hono natula. Ko e fefine naʻe moʻui fakapotopoto. Taimi naʻa ku heka vaka ai, ʻe maʻu e sēniti ʻo lī mai ki ai. Naʻa ne hanga pē ia ʻo ʻomai e sēniti, kae ke ʻalu pē ʻo tufi topulanga, hele mai foki muli ʻo ne hūfanga he fakatapu, ke kai e fānau. Naʻa ne haka pē laʻi lū, ʻomai e kale mo e niu, ʻo ʻange ke nau kai. Ko e fehuʻi eni naʻe fai ko ē ʻe he fānau kia ʻAmelia. ʻIkai ke ʻi ai ha kapaika ia. Ko e tali ʻa e foha siʻisiʻi taha naʻa ne pehē ange, ʻoku masiva ʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Kai pē meʻa ʻoku ʻatu ko ena, ke mou maʻu ia. ʻUtu mai pē hina kasa ia tuku ʻi fale, kae kei hū pē ia ki tuʻa ʻo tufi ʻa e fefie ke tafu ʻene kiʻi haka. ʻO aʻu pē ki heʻene mālōlō ko eni. Teʻeki ai pē ke hanga ʻe ʻAmelia ia ʻo ʻai ha meʻa ke sio mai ha kakai ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai haʻane meʻa. Ko e taimi lahi faʻa ʻalu ʻa ʻAmelia ki hono fanga tokoua, ko hono tokoua naʻe nofo ʻi Vainī ko ʻAkosita. ʻOmai e fanga kiʻi vala ko ē ʻo e ongo tamaiki ʻa ʻAkosita ia ʻoku nau lalahi ʻo tui ia ʻe Meleane Moʻana. Pea sio e kāingalotu ia ʻi he uooti ko ē ʻo maua ia, ʻo pehē nautolu ia ko e fakatau vala foʻou. Pea nau lau nautolu ia ai. Pea naʻe haʻu pē ia hū he telinga ko ē, ʻalu he telinga ko ē. Kae lue pē vaka ia. Kae ʻikai nau ʻilo nautolu ia ko e vala ʻomai ia, ko e vala foaki ia, kohu pē nautolu ia ko e vala fakatau. Ka ko e fefine pē naʻe ʻofa pē ia. ʻI he taimi lahi, ʻoku ou ʻita ʻia ʻEle, ko Maile. Ko ta nofo heni ʻo ta toe ʻalu ko ē. Ko ʻene kole, Siketi, fakamolemole, ʻofa pē muʻa ʻia ʻEle. Ko e meʻa eni ʻoku ou tala kia ʻAmelia. ʻAmelia, kuo pau ke ke talangofua kakato kiate au. Ko e fanongo pē ʻaku ia ko ha kiʻi talanoa hoku fāmili kia ʻAmelia, ko ta fāmili, nofo ʻi ʻapi. ʻE Siketi, te u ngali vale ki he fāmili. Pea u pehē ange, ʻe haʻu ha taha he fāmili ʻo tuli koe ki hala. ʻE haʻu ʻo toʻo ho vahe. Sai, nofo koe heni. Te ke tokanga ki ai. Kohu pē ʻe he fāmili ia ʻoku ia, ko ʻAmelia, ka ko au ia. ʻOua pē naʻa ku fanongo au ki ai. Ko ʻeku fanongo pē ʻaku ʻeku lau e fāmili ʻo ʻAmelia, ka ʻAmelia, taʻofi ʻa ʻAmelia ʻi ʻapi. Naʻa nau foʻi putu ʻe taha. Nofo nautolu tali mai kia ʻAmelia. ʻOsi taʻofi ʻa ʻAmelia, nofo ʻi ʻapi. Ka ʻikai ke ʻi ʻapi ko e vaka ʻo ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku houngaʻia ai ʻia ʻAmelia, ko ʻene talangofua pē ki he meʻa kotoa pē kuo ʻoange. Talaange fanga tuofāfine ki he tuongaʻane, tau ʻalu tautolu ki he putu ke ʻi ai ʻAmelia ai. Ko e hā? ʻOsi taʻofi ʻa e siketi. Pea nofo ai pē ʻAmelia. ʻIo, nofo ai pē ʻAmelia ke toe haʻu ia. Natula talangofua pehē. Toki mahino pē ki hoku fāmili ʻoʻoku ia, ko au naʻa ku fai tuʻutuʻuni. Ko e fanongo pē ka kiʻi mumu, taʻofi, nofo ʻi ʻapi. Kae kohu pē hoku fāmili ʻoku meʻa, ē? Ka ko e ʻaho ni, ko e ongoʻi lahi pē ta huku. Naʻa ne moʻui fakapotopoto. ʻE tali pē ke ʻalu mai ʻa Silipa, hono fanga tokoua ʻa Tui kae ʻikai ke ʻalu ʻi Kumano Silipa. Ko e ako lahi. Lava e ngaahi meʻa kātoa homau ʻapi, ko e fefine ko eni. Mai hiki mai ki he kolo ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻalu e hala ki ʻapi. Ka naʻa ne tā e fetaʻanu, ʻo laku he ano, ke aʻu e fānau ai hangē ha hala fakavakava. Naʻa ne tata ʻa e makamaka ʻo haʻamo ʻi hono uma ke fetuku ki homau kiʻi ʻapi. Ka siʻisiʻi e kiki, ʻe kai e fānau kae tangutu pē ia ʻo sio. Fakaʻosi, ʻeku manatu melie ki he taʻahine ko ʻAmelia Lomupaʻau. Naʻe ʻikai ke u mei lelei pehē ni he ngaahi ʻaho ni. Pea u maʻu ha tāpuaki lahi ange faufaua. Naʻe taau ʻene hanga ʻo ʻomai au ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ne kole maʻu pē kiate au, Siketi, ʻoku makatuʻunga meiate koe e tāpuaki haʻu ki loto fale. Naʻa maʻu e tāpuaki pea tala au ko au pē ʻoku ou poto. Ko e ongoʻi ko e ʻofa lahi ko hoku. Naʻa ku fiemaʻu pē ke toe moʻui mai. Ke lava ke u kole fakamolemole ki ai. He ʻeku tōnounou kotokotoa pē. Ko ʻeku ngaahi fehālaaki. Ka ko e ʻofa lahi ʻaupito ki hoku hoa. Te u feinga pē ke u muimui pē ki he meʻa kotoa pē. Te u ʻofa pē ki he fanga tokoua ʻa ʻAmelia. Te u ʻofa pē ki he fanga tuongaʻane ʻa ʻAmelia. Te u kei ʻalu pē ki tuʻa tafuafi. Te u kei ʻai pē ke ʻoua hanga kakai ke fai kuaha meʻa. Kāingalotu, ngaahi maheni, fāmili. Ko e kau eni ha fefine loto toʻa. ʻIkai ke mau mei pehē ni, ka naʻe taunga fakalotolahi ʻa e fefine ko eni kiate kimautolu. Naʻe hoko ia ʻo tuʻu ia ʻi hoku loto. Pea u fuakava, pea u fakapapau ai pē. Ko ʻeku tauhi pē fefine ko eni. Kae ʻoua ke aʻu ki he ʻaho ʻoku ou tokoto ai ʻo hangē ko ʻene tokoto ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tuku ha fakaʻapaʻapa māʻolunga ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē fita ko eni. Ka te u tomuʻa fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Fatafehi Vea. ʻOku ou takaifala ki he Tuʻi Haʻateiho. Pea ko e ʻuhinga siʻete lele mai, ko hoku kiʻi motuʻa, Mali mo Meleane, ʻofefine ʻo Siketi mo ʻAmelia. ʻOku hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ka ʻeku manatu melie ki he faʻē ko eni, he taimi naʻe maʻu hoa ai hoku foha pea mo Meleane, naʻa ku puke ʻi ʻapi. Pea naʻe haʻu e faʻē ko eni mo Siketi ʻo vakai hoku puke. He taimi naʻa ku fakatō fakatokangaʻi e faʻē ko eni, ʻoku ou ʻilo ko e faʻē fita eni. Pea taimi naʻe toe aʻu ki he Sāpate Faʻē, naʻe haʻu e faʻē ko eni mo e tamai ko eni ʻo vakai e kiʻi finemotuʻa ko eni. Ka ʻi he taimi naʻa ku maheni ai mo e faʻē ko eni, naʻa ku ʻosi maheni au mo e lahi taha ʻia nautolu, fefine ko Maka, ʻi he taimi naʻa ku lele atu ai ki Haʻapai ʻo fakahoko e ngāue fakafaifekau, ʻo maheni ai mo hono tokoua lahi. Naʻa ku ʻilo lelei ʻa Maka, ko e faʻē naʻe ʻofa. Naʻe tokoni lahi kiate kimaua ʻi heʻema ʻalu atu ʻo ngāue fakafaifekau tauhi kolo ʻi honau kolo. ʻOku ou ʻilo ko e faʻē lelei eni. ʻE tupu ai ʻene tama. Naʻa ku fakamālō ki heʻene tama, heʻene fie mali mo ʻeku kiʻi motuʻa. Pea ko e mali he ongoongolelei. ʻOku ou ʻofa lahi eni ki he fāmili kotoa, ʻofa lahi eni ki he fahu, ʻofa lahi eni ki heʻena fānau ʻikai ke nau lava mai. Kapau naʻe fanongo pē ʻa ʻeku foha mo Meleane ke na foki mai, te na lockdown ʻi heni. Talamai ia, tā kapau naʻa ku fanongo ki hoʻo talamai, ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Hūfanga he fakatapu kae fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko ʻemau tupu hake, naʻa mau toko 11. Pea ko ʻAmelia, ko e fika hiva ia. Toe taimi ni, mālōlō e toko ono, toe pē toko nima. ʻA ia ko e toko ua ʻi Nuʻusila, fefine, pea ʻo taha ʻi Vainī, taha ʻi Papuani, muimui taha au. ʻOku ou manatu ki he faʻē ko eni, ko e ʻofaʻanga pē eni ʻemau ongo mātuʻa. Fika hiva ʻAmelia, 11 e tama, 10 ʻa Sioata, 11 au. ʻOku ou ʻiloʻi pau, ko ʻene ʻofaʻanga ʻa maua iiki. Meʻa siʻi meʻa lahi, te ne tokoniʻi kimaua. ʻAlu ʻo haʻu kimui ni ʻoku ou fai e fakatau ki Laitutu. Ma talanoa ai pē ʻene ʻeke mai pe ko e hā e meʻa ʻoku haʻu ai hoa. Tangi ko e kiʻi moko ʻai ke fai hono ʻaho. Pea talamai pe ko e hā ʻene founga, tangi ko e papakiu pē. Pea ne talamai, ʻō, te u mālōlō pē ʻi ʻapi. Pea ko e hā hono ʻuhinga? Ko ʻene papakiu pē. Te u feinga atu fanga kiʻi puaka ke tunu, te u toe ʻalu ki ai, ʻoku ʻi ai e puaka. ʻO toʻo mai e puaka ki heni. Uike atu, talamai ʻoku ne, ʻi ai e kakai heni mahalo ʻoku nau ʻilo e meʻa moli Tonga. Ko au ʻoku ou fekau moli Tonga. Anga tali ʻeku kiʻi kahaʻu. ʻAi ki he uike ni. Te u ʻatu e tangai moli. Sāpate, hala e ʻamanaki. ʻOku haʻu sio mai hono ʻapi. ʻOku puli e faʻē ko eni. ʻAho pō Sāpate, tangi hoa ke u haʻu. Ka ʻi he fetuʻutaki ki he ʻaho ange. Ma talanoa ko ē pea ne hanga ʻo ʻange telefoni, kuo fanongo mai ki he mānava ʻa ʻAmelia. Pe ʻe toe taulanga pe ʻikai. Pō Sāpate tā mai ke u haʻu, ko ʻAmelia ke u mālōlō. ʻAho Mōnite kāinga. Ma ke fanga kiʻi fanga manu ko ʻa ʻalo fai ʻoku tufi niu e puaka ke tufi pē mo e tangi. ʻE ko manatu mai ke fifine ko ē. Ka nofo fakakaukau, ko e hā nai ha founga. Kuo ʻosi ʻilo ʻo pau te u haʻu ʻe Takaipōmanava ko e ʻOtu te u tōmui. Nofo pipiki pē telinga ki he letiō, ʻo ʻalu pē kuo tala mai e ongoongo ko eni ki he vaka ʻe ua ʻoku ʻalu ange. ʻOku fakamālō kuo hao mai ai. Naʻa ku pehē ʻoku tuku ʻa ʻAmelia honau ʻapi ke u haʻu ʻo feʻiloaki. Toki feʻiloaki pē mo ʻAmelia he pongipongi ni. ʻA ia naʻa ku fakakaukau, kau ʻilo, heʻikai ke hoko. ʻAnga ʻAmelia ke mau pō fakaʻosi hono ʻapi. ʻE ke fakatuʻutuʻuni, meʻa ʻoku fakaongoongo. Naʻa ku taʻu ʻe ua mei heni naʻa ku haʻu ki Tonga ni mālō e tama lahi ʻiate au. ʻOsi hono tanu, pau pē ke u nofo ʻuluaki Sāpate ʻi Havelu. He Sāpate pē kuo tā mai hoku foha. Haʻu ke ta ʻalu atu. Hola mai ka tuku pē vala ia ai. Pea ma nofo ko eni ko ē ʻi Maʻufanga, pō taha pē, tā ange ʻAmelia ke u haʻu hono ʻapi. ʻOku haʻu ai pē au ia ʻo nofo ai pē mo ʻAmelia honau ʻapi, ʻo aʻu ke u ʻalu. ʻOku toki ʻalu atu pē ʻo maʻu vala mei Maʻufanga ke u ʻalu. Ko e tangi ʻai ke u ʻalu ke u kiʻi mohe fakataha mo hoku moko, kau ʻalu tamai. Nofo mai heni, ʻoku foʻi e nofo tokotaha. Ngaahi meʻa lahi naʻa ma talanoa, hangē ko e lave ko eni ko ē ʻa Siketi, ʻo fakaʻamu ke ongo meʻa ko eni ki Haʻapai kotoa, pea ko e felau, he ko e mali ʻa Haʻapai mo Haʻapai. Kapau ʻe mali ʻa Haʻapai mo Tonga, heʻikai ke maʻu ʻe aʻusia e taumuʻa ko eni. Ko Haʻapai, ko e kolo fakapotopoto. ʻIkai pē ʻe poto ia ai. Poto fakatamai fakalangi. Ka ko e meʻa ko ē ke fakapotopoto e silini mo e koloa ʻoku ʻi ai ia. Haʻapai fepoto, hala ia. Haʻapai fakapotopoto, ko e tonu ia. Kapau pehē ia, siʻi ko e kiʻi vale, ka ko e vale ia ʻoku fakapotopoto. ʻOku toe tonu pē mo ia ia. Ka ko e finemotuʻa ni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu, ko e tā ange, ko hoku nima mo vaʻe hono ʻomai. ʻAi ke haʻu e hoa he ʻaho ni, toe tā ange, ʻoku ne fiemaʻu ʻomai, mau lele holo he vao kumi e meʻa ke maʻu. E meʻa pē kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu, ʻe tā ange, te feinga pē ke maʻu. ʻO eni ko hangē ko e lau, ko tuku e tau. Kae te fakalele holo e vao. Kumi e meʻa ke ne fiemaʻu. Fakakata ke ka Siketi. Mahalo ko e ʻosi ē. Hanga mai vai ki Popua. Ko e toe hoko atu, Maʻufanga pē, uafu, Haʻapai. Ka ko e ʻaho ni kuo ʻosi hiki atu ʻAmelia. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā ha founga, ka taumaiā pē he ko e ʻalu, Kae toe foki mai, ko e ʻalu ē. Pea ʻikai ke fakahanu ai, he ko e hala ē te tau fou ai. Hanga pē kiʻi manatu melie lau ke fakahoko. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai, kau kiʻi tuku pē ʻo ʻai ha kiʻi manatu melie. Sio hono fakangalongalo ʻi matakoni kiate au. Ko e anga e matuʻu, ko ʻene talahui kau ʻi Paiani tatau. Kau longolongo pē, ka ko ʻema nofo, ko ʻema feʻofoʻofani ʻi Paiani tatau. Taimi naʻe nau mali mai ki Tonga ni, pea ʻalu ʻa ʻAmelika ʻo ngāue fakafaifekau, pea ʻosi ko ē ʻene ngāue fakafaifekau, pea aʻu leva ʻo nofo ia au mo hoku hoa. Ko hoku hoa, naʻe ngāue fakataha ia mo Siketi he vaka toutai ʻa e puleʻanga. Taimi naʻa ku nofo ai mo e tokoua ʻema nofo ʻi Maile Taha. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻeveʻeva mai ki hoku tokoua. Pea fai atu, fai atu e meʻa, vale pē ʻoku pehē mai hoku hoa. Hangehangē pē ko hoku hoa naʻe moaʻuli. Pehē mai hoku hoa, "Ele, ʻoku ʻi ai e tamasiʻi vaka ē ʻoku tokanga mai kia ʻAmelika." Pea ko hai tamasiʻi? Talamai ʻe ia ia, "ʻA e tama pē ʻoku nofo ai." "ʻI hē, ʻi fē?" "ʻI hē pē ʻapi ē ke ʻilo e motuʻa ko Soni Sauesi, ko e toenga ʻilo ʻa Soni Sauesi." Talamai hoku hoa, "ʻAi muʻa finemotuʻa ka tuku hoʻo fai e ʻuhinga ko ia." Pea ʻoku leva muʻa ke haʻu e siana lea mai kia ʻAmelika. He ʻoku ʻi ai ʻene tuʻu ko ena ʻoku ʻi ai ʻene moa ia ʻaʻana. Talamai ʻe he motuʻa, "ʻOku ou ʻilo pē ko hoku motuʻa naʻe moaʻuli ai ki hē, ke mali mo ʻAmelika." Vale pē pō ʻe taha ko ʻenau ʻalu ai. Pea nau pele. ʻOsi e pele ko e fai atu, fai atu, ʻoku ou sio ki he meʻa ʻoku takataka kotekote ʻa Siketi kia ʻAmelika. Pea fai atu, fai atu, fai atu e meʻa, pehē mai e motuʻa, "ʻAi ke tuku fakalotoloto kae mali ʻa ʻAmelika mo Siketi. ʻA ia ko koe ʻoku ke moaʻuli. He ko hoʻo tuʻu mālohi, koeʻuhi ko hoʻomo ngāue fakataha koe mo Siketi he vaka. ʻA ia ʻoku tala atu ʻe Siketi ʻene meʻa, haʻu koe ʻo tala mai kiate au. Ka teʻeki ke haʻu ʻa Siketi ʻo lea mai ki heni. Ko koe ia ʻoku tuʻu mālohi." Fai atu, fai atu e meʻa pea kalanga ko ē ʻa Siketi, tali lelei pē ʻene ʻalu ange. ʻO tuku pē ke sio ki he anga ʻena tuʻu. Fai atu, fai atu e meʻa. ʻE nofo pē mo ko e ʻalu pē e vaka ʻosi ʻa e māhina ʻe taha. Fakamāhina ʻe ua ʻene ʻalu. Pea ʻalu ki Pagopago fakahifo e ʻuta, foki mai. Ko ʻene haʻu pē pehē mai, "Ko hā koā e meʻa, ʻe siana, lea kia ʻAmelika, kapau ko koe ʻoku ke tuʻu vahaʻa." Fai pē, fai pē meʻa pau pea sai pē ia. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke u taʻeloto kia Siketi, ʻe fai pē loto ʻAmelika. Kapau sai ʻa ʻAmelika mo e Siketi, tuku pē ke fakahoko e palani ko ia. Pea u talaange, meʻa ko Kaunoa, he ko ʻAmelika naʻe ngāue fakafaifekau. Pea ʻoku ou loto pē ke haʻu ha taha ʻoku ngāue fakafaifekau ke na mali ke na sila he temipale. Talamai leva hoku hoa, "ʻAi muʻa ka tuku ko koe ʻoku ke faifai loto ko ia." "ʻIkai, ʻikai ke faifai loto. Tuku pē kia ʻAmelika ke fai ʻene fili." Fai atu, fai atu e meʻa, kuo fai eni e motuʻa hoku hoa kia ʻAmelika he laulau ko ʻAmelika, ʻoua te ke tui koe ke lau ʻa ʻEle. "ʻIkai, ʻoku ʻikai ke u lea au kia ʻAmelika, kau kia Siketi. Tuku pē koe he pē ʻAmelika ʻoku ne fakakaukau." Fai atu, fai atu e meʻa, fakahoko leva e palani, talamai, "ʻAi ke ʻai mali ka mau ʻalu homau vaka." "ʻIo, ʻe fai. Ka ke lea ange pē koe kia ʻAmelika ʻoku ʻikai ke u taʻeloto kia Siketi, ʻoku ou loto pē au ki ai. He ko ʻeku ʻilo pē hono natula, ko e anga lelei ʻa Pita Siketi, ko e faʻa laka ki tahi ki he vaka, ko e tau mai siana fakalea mai kiate au mo e meʻa. ʻOku te tokanga koe ki ai, kau pē ke fakahoko." Ko ʻene fakahoko pē ko ʻene mali ko e fiefia ia ʻe motuʻa hoku hoa. He fakahoko e palani ko eni naʻe fai ki ai e fokotuʻutuʻu pea ko ia. Aʻu ki he ʻaho ni, kuo na ʻosi sila he temipale mo ʻena fānau, kau ia ki he meʻa fakafiefia taha. Ke moʻui ni he ko e taumuʻa, ke taumuʻa ke moʻui ʻaki e lotu, ko e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻia tautolu ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻOfa ki he māʻulalo, aʻu ki he māʻolunga taha. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ai ko e ʻuhinga ko ʻetau kau he ʻinasi ko ia, ʻa e ngaahi ʻofa kuo tuku mai kia tautolu mo ʻetau ngaahi fānau, ʻo tau fiefia ai he ngaahi ʻaho ni. ʻO sio leva Siketi ki ai, ʻoku ne fiefia, kuo na sila temipale mo e fānau, ʻo aʻu eni ki he ʻaho ni, kuo na mavae ua. ʻAlu ʻAmelia, kae nofo Siketi. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou kole ki ai he ʻaho ni ke fanongo e telinga ʻo Siketi. ʻOua naʻa ke toe fakakaukau ke kumi haʻo mali. Ko hoʻo nofo pē ko ena, ʻo tauhi pē ʻAmelia ʻo ke, ʻo mālōlō. Nofo pē ʻi ʻapi fai ngāue kātoa ko ē ʻoku fai ʻe ʻAmelia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke tokanga ki ai, haʻu ʻo ʻoatu au ki ʻapi. ʻAlu atu ʻo fai ngaahi meʻa ko ia mo hoʻo fō, hoʻo vala mo e fei meʻakai. ʻOsi tuku mai au ki ʻapi. Te u fai kātoa pē meʻa ʻoku ʻi ai, he ko e haʻaku fanga mokopuna, meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ʻalu atu e meʻa ko ia. Tokanga ki he ngāue ʻoku fai, ka ʻoku ʻalu ki ʻuta, haʻu ʻave au ke ʻalu ki ʻuta. Siʻi ʻilo pē. Ko e ʻalu pē ʻAmelia ki ʻuta, ko e ʻalu ia ʻa ʻEli ki ʻuta. ʻO nofo ai pē mama nofo lalo ʻakau, ka ke ʻalu ko e meʻa mo lavelave ai. Fai pē meʻa tatau. Meʻa ko eni naʻa ke ʻangaʻi ʻAmelia, fai ia kiate au. ʻOku ou ongoongo pē ʻoku ou fai lotu mo lalo moʻoni pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni, ko e siʻisiʻi ia heʻeku faʻē. Pea ko naua pē ʻoku siʻisiʻi taha he ongo ʻofefine, pea ko naua pē ʻoku na ʻosi mālōlō. Mālōlō ʻeku faʻē he taʻu ʻe 10 kuo ʻosi, ʻi ʻAokosi 13. ʻOsi ʻene taʻu ʻe 10 ʻeku faʻē, kuo toe hiki atu hono kiʻi tehina ko eni he ʻaho 23 ʻo ʻAokosi. ʻOku ou manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e fefine naʻe angalelei ʻaupito. Naʻe ʻikai ke u fanongo ʻoku leʻo lahi hono leʻo ʻi ʻapi pe ko ha feituʻu. Ko e lea ʻa e faʻē ko eni, naʻe lea lelei pea fanafana. Lahi ange ʻene taimi ʻo hangē ʻoku ne maʻu e leʻo he temipale, fanafana maʻu pē. Naʻe ʻikai ke manako ke lea vave pe longoaʻa, ka naʻa ne lea māmālie. Hangē ha kiʻi leʻo fakanonga ke hanga ʻemau fanongo. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau haʻu ai ki Papua ni ʻo ʻeva mai ki ai, mau haʻu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nofo ia ʻi fale. Hangē ko e lave hono hoa, ʻoku mau haʻu pē ʻoku tautau pē ʻi tuʻa he fale tolo, moʻui ʻene kiʻi afi ʻo tafu ʻene haka, fai ʻene kiʻi ngāue pea ka tokoto, ʻe tokoto pē ʻi tuʻa he ʻikai ke maʻu ia ki fale. Ko e fefine ngāue mālohi ē. ʻE tatau pē mo ʻeku faʻē. Ko e ongo fefine ngāue mālohi. ʻAmelia, mau salute atu kia koe he ʻaho ni. Fakahoko atu ʻeku ʻofa lahi ki heʻeku faʻē. Pea ʻAmisi ʻAmelia, ʻoku tokolahi ʻene kiʻi fānau. Neongo ʻoku na toko fā ka ʻoku toko ua fefine. Mau toko fā pē mo au ʻe fānau tupu ai ʻeku faʻē. Ka ʻoku ou toko taha fefine pē au. Mate ʻeku faʻē, ka ko ʻeku fatongia pē ke u lele holo. Fanga tokoua ʻeku faʻē ʻo fai hoku fatongia ʻeku faʻē kia nautolu. Pea taimi ko ē ka puke ai, ʻoku ou ʻalu ʻo tokoto ʻi falemahaki ʻo fakaʻānaua ʻeku faʻē. Pehē ange mai naʻe kei moʻui ke tuʻu ʻi hoku tafaʻaki he taimi faingataʻa. Ka neongo ia, heʻikai te u hanu, he ko e tokotaha kehe naʻa ne foaki, ko ia ʻoku ne toe toʻo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kāingalotu. Ko e kiʻi manatu melie pē ia ʻeku manatu ki he faʻē ko eni, ko e faʻē naʻe leʻo mokomoko. Naʻe ʻikai ke manako ke kaikaila pe longoaʻa. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau haʻu hake ki hono ʻapi, ko ʻene talanoa te mau ʻunu pē ke ofi ki ai he ʻoku fanafana pē ʻene kiʻi leʻo. Pea ko e meʻa ʻoku ou ako maʻu pē mei he faʻē ko eni, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te tau longoaʻa, ka tau leʻo mokomoko he taimi kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻOku ou tuku fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e tāpuaki kuo ne faʻinasi kitautolu fakakātoa he ʻaho ni. Pea ʻoku ou lava faingamālie ko eni ke u kiʻi hao atu. Ko e tokotaha ko eni, taimi naʻe kei moʻui ai ʻeku faʻē, naʻa ne lata maʻu pē ke ne ʻalu ki he faʻē ko eni. He naʻe ʻilo ʻe heʻeku faʻē ʻa ʻene ʻofa kiate ia. Pea ko ia kuo kiʻi hiki ʻe ua. Ko Siokatame mo Meuli. ʻOku na manako maʻu pē ke na ʻalu ki he faʻē ko eni. He naʻa na ʻilo pē ʻa e ʻofa ʻa e faʻē ko eni ʻiate kinaua. ʻI he fakaʻosinga moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Naʻe ʻalu e kiʻi taimi kiate ia. ʻI he taimi naʻe ʻalu ai ki falemahaki, naʻe siʻi pipiki e faʻē ko eni. He nima ʻo e kiʻi ʻofefine. Naʻe fana hifo e kiʻi taʻahine ko eni. ʻAmelia, fakamolemole tō ho nima. ʻE ʻalu koe ki falemahaki ʻaho ni. ʻOku fiu hono fakangalongalo ʻo e kiʻi ʻofefine. ʻA e sio ki he faʻē ko eni. Hifo fakavetevete hono nima. ʻOku ou ʻilo ko e tokotaha ko eni ko au ʻoku ou pehē lahi taha mo ia. He ʻoku ou kaungāʻapi mo ia. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha lelei ia. Fakaʻofoʻofa, pea naʻa ne moʻui ʻaki e ʻEiki. Naʻa ne falala ʻOtua, pea naʻa ne tokanga ki hono ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he ongoongolelei. Ko e fefine ko eni ʻoku ne maʻu e leʻo fakatemipale ʻi hono ʻapi. ʻOku ne fanafana maʻu pē ʻi he taimi kotoa. ʻOku ne mata malimali maʻu pē he taimi kotoa. ʻOku ne talitali kakai lelei he taimi kotoa. ʻAmelia, tatoka ai e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Ke ke fakaʻau atu koe ki he faʻē. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea kiʻi manatu melie ʻoku ou kiʻi fakahoko ʻi loto ʻofa moʻoni, ʻi loto māʻolunga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fata ʻo hono ʻaofaki atu mei muʻa ni. Ka ʻi ai ha taha ʻe faingamālie ko eni kiate au ke fai ha kiʻi manatu melie ki he matāpule, ʻAmelia Tupoupau. Ko hoku hingoa ko Kakalalomu, ko e hoa ʻo e tuongaʻane siʻisiʻi taha ʻo ʻAmelia, ʻa ia ko Sitaleki Fuluakalomu. ʻAmelia, fakatauange pē ke ke fanongo mai ki heʻeku manatu melie ki he houa ni. ʻI he taimi lahi ʻeku feohi pea mo e kaunanga ni, ʻi he taimi ʻoku ou faʻa lele mai mei Haʻapai ʻo fai ʻeku māketi laʻi tutu, laʻi loʻakau, fetuʻutaki ange e kaunanga ni ke u haʻu pē ke ma nofo ʻi Popua, ke ma pō lavelave. Taimi lahi ʻoku ou haʻu ai ki ʻapi ʻo Siketi mo ʻAmelia, fai ai ʻeku māketi, hanga ʻe hoku husepāniti ʻo fakamataliliʻi au mo hoku foha ko Tēvita Lomu. Tala mai ʻoku ou vaihaka kia ʻAmelia. ʻE kāinga, Ko hoku lelei taha. Hoku tunu Kuini Ngata. Naʻa ku fai ʻaki ʻeku lelei taha ki he matāpule ko eni. ʻOku ou hanga ʻo ʻiloʻi ko e ʻofaʻanga ʻo ʻAmelia ʻa e ongo ua iiki tangata ko eni, Sioʻata pea mo Fuluvaka. Lahi e fanga tuofāfine ʻi Tonga ni, mo e lahi taha ʻi hoku hoa, ʻi hoku husepāniti naʻe ʻi Havelu ko Mesake Lomu. Naʻe ʻikai ke mau haʻu ki ai. Ka mau haʻu pē ki he siʻisiʻi taha ko ʻAmelia. Naʻa ne hanga ʻo talitali lelei ʻa kimautolu. Taimi naʻa ne fiemaʻu ange ha meʻa mei Haʻapai, ko e foʻi kola, ko e polo fifisi, ke ʻai ke na tahi polo, naʻa ku kole kia Fuluvaka ke ma ʻalu. Momeniti ʻeku haʻu ko eni fakamuimui ko eni naʻe talaange fiemaʻu ha foʻi kola ke fai ʻaki ʻene ʻota, mo e polo fifisi ke ʻai ʻaki ʻene ʻota. Toe mahalo houa ʻe tolu ke u haʻu ki uafu ki he vaka. Kole kia Fuluvaka, talele ʻo kumi mai muʻa foʻi polo mo e foʻi kola, talamai ʻe Fuluvaka, heʻikai pē ke tuku hoʻo vai haka. Talaange, ʻoku sai ange ʻeku talangofua, pe ko ʻeku fehiʻa ki ho fanga tuofāfine, te ke hanga ʻo lauʻi ai au. Kāinga ʻofeina, ko ʻeku ʻofa ʻia ʻAmelia taʻe hano tatau. Naʻa ku haʻu ki honau ʻapi naʻa ku lau pē ko e faʻē kiate au. Naʻe ʻikai ke u toe lau ko ha kehe. Taimi naʻa ma nofo ai ʻo fakakata, talamai ʻe ʻAmelia, Kato, ta toki fakaʻapaʻapa pē ʻi heni ʻa Fuluvaka. ʻIo ʻAmelia, ta faʻiteliha pē ta nofo. Fakafaingofua pē ta nofo. Tauʻatāina ʻeta nofo. ʻA ia ko ha matāpule eni naʻa ku ʻofa lahi taha ai he naʻa ne ʻofa ʻiate kimautolu. Siʻemau lele mai mei motu. Naʻa ne talitali lelei. Hangē ko e lave ʻa Siketi. Naʻe ʻofa ange ʻa ʻAmelia ʻiate kimautolu. Hangē ki hono fāmili ʻoʻona. Taimi lahi, ʻoku nau faʻa hanga ʻe Fuluvaka fakakata ko Siketi, talaange, ei, ʻoku ʻAmelia ʻamoutolu, Siketi ʻaʻaku. ʻO au mei ʻOvaka, Siketi mei ʻOvaka, nofo ʻova ʻi Kotu. Ko ʻemau tuʻunga ia, kāinga. ʻI ai pē taimi ʻoku mou lau kia Siketi ka ʻoku ou ongoʻi ko Siketi ʻamautolu. ʻOua te mou fakapalataha pē kia ʻAmelia. ʻOku ʻi ai pē siʻo konga Siketi ko e ʻOvaka. ʻAmelia, toka ai fiemālie. Ka ʻi ai ha toe taimi te tau toe, ʻi ai ha taimi te mau toe haʻu ai kia Siketi ʻo fakahelaʻi. Mau haʻu ki ai ʻAmelia feihaka, te u nofo pē au ia ʻi fale. ʻAmelia feihaka, ka ko au totonu ke tuʻu ʻi he afi ʻo fai e kuki ke kai ʻAmelia, ko e tuʻunga ia ko e afi. ʻOku ʻikai ko ʻAmelia ke ne kuki meʻa. ʻIkai ke ne lau ʻa ʻene hela. Ko ʻene ʻofa ʻi hono fanga tuongaʻane. ʻAmelia, tauange pē. Toka he melino, ʻoku maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate koe. ʻI ha taimi te tau māvae ʻi he ʻaho ni. Ko e kiʻi manatu melie ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu ki he kaunanga ni. ʻOfa lahi atu, mālō. ʻE kāinga, ʻoku ou kole fakamolemole ki he fāmili, koeʻuhi he ko hoʻomou polokalama eni, kae tuku pē muʻa ke u hao atu ʻi he manatu melie ki he faʻē ko eni. Teʻeki ai ke fai ʻeku manatu melie, ko e taimi ʻoku mate ai ha taha hotau kaungā fononga, ʻoku tau fakakaukauʻi pe ko e hā e meʻa te tau manatu melie ki ai. Kapau naʻa ko ha taha naʻe ʻikai ke ʻulungaanga lelei, mahalo pē te tau loi. Mahalo kapau naʻa ko ha taha naʻe ʻikai ke ʻofa he fāmili hono mali, ʻe haʻu e fāmili ia ʻo ʻAmelia ʻo loi. Ko e ngaahi manatu melie he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loi ia ai. Ko e ngaahi manatu melie he moʻoni ʻo e ʻulungaanga e faʻē ko eni. Kiʻi vahaʻa taimi naʻa ku feohi mai ai mo Siketi, pea u ʻilo e tōʻonga mo e moʻui ʻa ʻAmelia, naʻa ku hangē pē ha foha kia Siketi. Ko e taimi ʻoku polopolo ai ha ngoue ʻa Siketi, ʻoku ou kau mo au ia he ʻoange ʻeku kau hopa. Pe ko ha kiʻi tuʻunga lose ki hoku ʻapi. ʻOku ʻi ai mo e motuʻa ʻe taha ʻoku tukuvakā atu ʻi ʻAmelika. Ko Samuela Penisimani Naeata. Naʻe kau mo ia he kai he ngoue ʻa Siketi. Ka ko ʻeku manatu melie eni kia ʻAmelia. Ko ha fefine naʻe anga fakatōkilalo. Neongo naʻe sio e tokotaha kotoa ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ʻene meʻa ʻoku maʻu. Ka naʻe ʻikai ke hā mai ia ki tuʻa he moʻui ʻa ʻAmelia ʻoku ʻi ai haʻane meʻa ʻoku maʻu. Ngaahi ʻaho kimui ni mai, kimuʻa pea mālōlō ʻa ʻAmelia, naʻa ku afe atu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Siketi. Talamai ʻe ʻAmelia, Tāpinga, ko ho tokoua ko ia ʻoku ʻofa ange he ʻalu ki ʻuta. ʻOfa ange he ʻalu ʻo tō e manioke, pea ʻofa ia heʻene fanga puaka, kae liʻaki au ke u nofo tokotaha. Ko u talaange, ʻAmelia, mālō muʻa hoʻo kei kātaki. Mahalo kapau naʻe siʻi ke ʻilo ʻe ʻAmelia ʻe pehē ʻa Siketi, heʻikai ʻio ia ke mali mo Siketi. Moʻoni e lea ko ē ʻa e mātuʻa mei Niua, ko e poho ē, poho ē. Ko e tōʻonga ia ʻa Siketi, kāinga, kuo tau ʻosi ʻilo kātoa pē kitautolu. Hifo ē mei he vaka he folau tahi, ʻoku kei tui pē tataʻekivaka ia. Kei haʻu pē ia mo e angi ko ē ʻoku fai he vaka, ʻo fai hona ʻapi. Kae mālō pē muʻa. Mālō pē kātaki ʻa ʻAmelia. Naʻa ku lea ʻaneefiafi, ko ha tangata lelei ʻoku ʻi ai ha fefine lelei ʻoku tuʻu mei hono tuʻa. He efiafi Sāpate, naʻa ku maʻu e telefoni mei he ʻofefine ʻo Siketi mei Nuʻusila. Tāpinga, ʻe anga fēfē hono ʻai ha faitā ke mau sio atu ki ha faʻahinga polokalama ʻi Tokanga? Teʻeki ai ke u tali atu e fehuʻi, Meleane, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻIkai ke toe lea mai ʻa Meleane ka u fanongo atu ki he fakafoa mai e tangi. Pea u ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko kia ʻAmelia. He naʻa ku ʻilo pē he efiafi Falaite ʻoku fokoutua lahi ʻa ʻAmelia. Hili hono fakakakato e ngaahi fatongia ʻi falemahaki, tuku ʻa ʻAmelia ki he IC, mau hū mai ki tuʻa, talamai ʻe Siketi, Tāpinga, ko e ongo atu ʻeku foki ki ʻapi he pō ni, ʻikai ke toe ʻi ai ʻa ʻAmelia. Naʻa ku fakaʻofoʻofaʻia hoku tokoua, naʻa faifai pea haʻu ia fakalaka honau ʻapi, ʻikai ke ne ʻilo e afe ki honau ʻapi. Pea u talaange, lele mai, lele mai he te ta ʻalu ki ʻapi ʻo nofo ai he pō ni. ʻIkai ke ma lava mohe ka ma pōtalanoa. Ko e lea eni ʻa Siketi. Naʻa ku fakaʻamu ʻe toe moʻui mai ʻa ʻAmelia ke u kole fakamolemole ki ai. Ko u talaange, Siketi, kuo ʻalu ʻa ʻAmelia ia. ʻOua te ke toe fakakaukau ʻe maʻu ha fetongi ʻo ʻAmelia. Ko u poupou atu ʻele ki hoʻo fokotuʻu. Siketi, kiʻi toenga mānava ko ena, pine ai. He ka ke ka toe kumi ha taha, ʻe vave hoʻo mate ʻa koe ia. Kāinga, ko e manatu melie kia ʻAmelia. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ia pe naʻe ʻoange koā ʻe he ʻāngelo he maama fakalaumālie kia ʻAmelia ha faʻahinga ʻulungaanga ke ʻita. Ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻita, he ko hotau anga fakatangata ia. ʻAi pē mo tau kiʻi ʻita. Ko ʻAmelia, mahalo naʻe fakalaka e ʻāngelo tufa ʻita ia ʻia ʻAmelia. He ko hono natula ʻona ia, moʻoni pē ngaahi lea ia. ʻIkai ke te mei ongoʻi ʻe kita pe ko e hā koā ʻene kiʻi lea ʻoku fai mai. Ko e meʻa naʻe faʻa kole ʻe ʻAmelia kia Siketi, tuku muʻa e ʻalu ki ʻuta, ka ta kiʻi nofo. Uike ua kimuʻa pea mālōlō, ko u tā mai kia Siketi. He ko e meʻa ʻoku ou faʻa tokanga ki ai e fānau, ko au ʻoku ou fakahoko ko ē kia Siketi. Siketi, kiʻi Mālōlō hifo e ʻalu ki ʻuta ʻo nofo mo ʻAmelia. Tamai Siketi, ʻoku ou tokanga ke tō manioke, ʻalu ki ʻuta fana vao. Siketi, ʻosi e ʻaho ni, pea ke ʻalu pē ʻo nofo ʻi ʻuta toki haʻu mei he Sāpate ki he lotu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia ke ke foki vave mai ki kolo. Kuo mole mataʻikoloa ia. Ko ʻetau tangi he ʻaho ni, ko ʻetau manatu melie ki he ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻa ʻAmelia. ʻOku ou faʻa lele mai ʻo vahevahe atu e kiʻi meʻakai mo hoku fāmili. Tamai ʻAmelia, Tāpinga, ʻalu ʻo kai e meʻakai mo ho fāmili. Masai pē maua ai. Teʻeki ai ke u fanongo au Tamai ʻAmelia ʻoku ʻi ai haʻane meʻa ʻe fiemaʻu. Masai pē maua ai. Ke ʻi ai e ʻofa lahi atu, ʻAmelia, pehē ki he fānau mo e uitou. Totonu ke ʻai ha kiʻi tēniti ia ʻa Siketi ʻi ʻuta. Kae tukuange e fale ia. He ko e feilaulau ia ʻa ʻAmelia naʻe langa ʻaki e fale. Taimi lahi faʻa vahevahe mai Siketi. Taimi ko ē naʻe faʻa folau vaka ai. Naʻa nau afe atu he taulanga. Fele ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Naʻa nau afe atu he taulanga. Fele ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Talanoa pē Siketi he kakai, kae tuku pē ʻa Siketi. Naʻe ʻikai ke kau ia he ʻai meʻa noaʻia ko ē ʻa e kakai. Tangi Siketi ʻai mai ke kakato e talanoa, ke ifo e talanoa. ʻOku ʻi ai e houngaʻia. Naʻe ʻi ai ha vahaʻa taimi naʻa ku ako ai ha meʻa mei he tōʻonga moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ke ʻi ai e ʻofa lahi atu, Siketi. Pehē ki he toenga e fāmili. Koeʻuhi ko e fakaʻevaha kuo hake he loto fale ko eni. Moʻoni e lau, ko e mole ʻa ʻAmelia. He naʻe tokotaha pē ʻa ʻAmelia ia. Kapau ʻe toe kumi ʻe Siketi ha ʻAmelia, ʻikai ke u ʻilo au pe ʻe toe maʻu ʻi māmani. Ke ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kae, kāinga mo e fāmili kotoa, ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e fānau eni te nau hoko atu. Pea ka ʻosi pē fānau, te nau lea mai, te tau hiva tuku he himi 60, Lotu Tuku, ʻe ʻoange ia kia Mele Tamale Siʻisiʻi, ke ne fakahoko e lotu tuku, pea ko e taimi ko ia pea toki, ʻosi pē ko ia pea toki fai feʻiloaki, pea tau fai lotu leva. Mālō. ʻOku masani ʻa e meʻa kotoa ka ʻi ai ʻofa ʻi ʻapi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa ka ʻi ai ʻofa ʻi ʻapi. Ko ʻAna au, ko e ʻofefine lahi ʻo ʻAmelia. Ko ʻeku manatu melie eni ki he faʻē ko eni. Ko e tokotaha naʻe ngāue mālohi, loto toʻa, faʻa kātaki, loto māʻulalo, anga fakatōkilalo. Naʻe anga fakapotopoto, naʻe ʻikai ke ne moʻui siokita. Naʻa ne ʻofa ki he taha kotoa pē. Ko e faʻē ko eni, ko e helo ki heʻeku moʻui, he naʻa ne ʻohake tokotaha kimautolu toko fā he lolotonga mavahe ʻemau tamai he ngāue. Naʻe ʻikai ke ne hanu ka naʻa ne lavaʻi kotoa pē ngaahi tauhi ne fai. Naʻe ʻikai ke ne lau haʻane mokosia pe helaʻia, ka ne feinga ke ne ʻilo ʻoku mau māfana mo mākona. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē ʻene faʻa tala mai kiate kimautolu. Ako e moʻui ke kamata mei lalo. ʻOua ʻe moʻui hikisia, he ʻoku ʻikai ke saiʻia e ʻOtua ai. Pea ne pehē mai, ʻofa he taha kotoa pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi naʻa ʻalu atu hamou fānau ha ʻaho, pea tokoniʻi he kakai ko eni, ko ha manatu ki he ʻofa ne mou fai. Ke fakafoki ʻeku manatu ki he taimi naʻa ku kei siʻi ai, ki he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai he taimi ni. Ka naʻe taʻeʻoua hoʻo ʻofa mo hoʻo tōʻonga, ʻi hono lehilehiʻi hake au, he ʻikai ke u aʻu ki he tuʻunga ko eni. Fakamālō atu kiate koe he ʻofa mo e poupou naʻa ke fai mei he kei siʻi ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻOku ou fiefia pē he naʻa maʻu ha faingamālie ke ta talanoa ai he vahaʻa taimi ne tātāiko ai hoʻo moʻui fakamatelie. He ʻikai ngalo heʻeku manatu hoʻo sio mai he ʻaho ko ia. Heʻeku pehē atu, ʻofa atu ʻAmelia, pea ke pehē mai, ʻofa atu ʻAna ē, hangē naʻa ke ʻiloʻi ko hoʻo pōpoaki fakaʻosi mai ia, pea teu hoʻo folau. ʻOku ou toe ongoʻi nonga pē ʻi heʻeku fakakaukau ki he taimi naʻa tau ʻi he maama fakalaumālie ai, ne mau tengihia koeʻuhi ko hoʻo pulia. Ka naʻe fiefia e fāmili he māmani ʻi hono talitali koe. ʻI he taimi ni, ʻoku mau tengihia hoʻo pulia, ka kuo talitali lelei mai koe mei he tafaʻaki ʻe taha ʻe hoʻo ongo mātuʻa mo e toenga e fāmili. Folau ā ʻAmelia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ka tau toki fesiofaki ʻi he maama kahaʻu. Ko au Meliane, fika ua e fānau ʻAmelia. Manatu melie ki heʻeku faʻē ʻi heʻema tupu hake, naʻa ku sio tonu heʻene ngāue kotoa pē naʻa ne fai. Fefine naʻe ʻofa, faʻa kātaki, faʻa fakamolemole. Pea ne loto lahi ke ne fai ha ngāue ʻiate ia pē, ʻo ʻikai ke fakafalala ki ha taha. ʻOku ke hanga ʻo akoʻi ʻeku moʻui ha ngaahi sīpinga lelei ʻaupito. Manatuʻi e fele atu ʻemau hiki popua, ngaahi fetaʻanu lalahi tuʻu he tafaʻaki. Naʻe hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo tā e fetaʻanu ko ia ke ngaohi ʻaki ha fanga kiʻi hala mo homau ʻapi ki he hala lahi. He naʻe teʻeki ke aʻu e hala ko homau ʻapi he taimi ko ia. Pea ne ʻai leva ha fanga kiʻi pou ʻo tukituki he ngaahi tafatafaʻaki ke pukepuke ʻaki e fanga foʻi fetaʻanu ko eni ʻo te mau tō. Pea naʻa mau ui ia ko e hala fakakavakava. Talamai ʻe Melia, mou ui hala fakakavakava ki he hala ʻalu falekoloa. Pea tupu ha pau fakakaukau atu ʻa Melia, kuo toki haʻu pē ki muli ni mau sio he ngaahi hala fakakavakava. Naʻa ke hanga ʻo ngaohi ha hala fakakavakava. Naʻa ke fiemaʻu ia ke tuʻu homau ʻatamai ke mau hanga ʻo ngaohi ha hala fakakavakava ke māʻolunga ange ai ʻa e ʻofa mo e faʻa tokoni, faʻa ngāue, faʻa fakamolemole, mo e ngaahi lelei kotoa pē naʻa ke fakahoko kiate kimautolu. He ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. ʻAmelia, taimi naʻa ke tanu ai hoto ʻapi, ko e fanga kiʻi makamaka kotoa pē naʻa ke faʻu he tangai ʻo fafa ho tuʻa. ʻIkai ke u lava ke u sio atu, kuo siʻi punou ko e ʻalu hua e kiʻi tangai makamaka. Ko e ʻaho ni, kuo u tuʻu tonu, u tuʻu hangatonu hoku tuʻa. Ko e ngaahi ngāue naʻa ke fakahoko. ʻIkai ke u ʻamanaki te ke hola vave. Ko e ʻaho 9 ʻo ʻAokosi, naʻe hoko ai ʻeku taʻu 37. Pea lea mai e faʻē ko eni, hiva mai ʻeku birthday. Tā ko ē ko e siʻi hiva fakaʻosi mai ia, pea ke folau. ʻIkai ke u ʻamanaki. Ko e ʻaho 9 pē ko e ʻaho Sāpate. Pea ke foki pē ki ho langi mo hotau Tamai he ʻaho Sāpate. Ma talanoa fiefia mo ʻAmelia he ʻaho 10. Pea fakavetevete ngata. ʻIkai ke u ʻiloʻi ko e ngaahi akonaki fakaʻosi mei ai kiate au mo e anga e fononga e moʻui ni. Meʻapango, kuo hoko e fetaputapu eni. ʻIkai ke u lava ʻalu atu ʻo ʻumaʻā kiate koe, pe te u ala atu kiate koe. ʻAmusia kinautolu ʻoku nau ʻi hena, ke nau lava ʻo sio mo ʻumaʻā kiate koe. Melia, naʻa ʻi ai ha taimi ne u fakakaukau ai ke u nofo mo ʻeku tamai mo ʻeku faʻē ʻi he mali ʻe fetokotolu ko ē ʻoku nau mavahe. Pea nau fuʻu fiefia lahi ʻaupito ʻenau nofo ngāue. Pea u talaange kia Melia, te u nofo pē mo koe ke ke kai heʻeku ngāue ʻi he ʻaho kotoa pē. Talamai ʻe Melia, ʻAi ke ke kumi haʻo mali. Ko e talaange, sai pē kau nofo pē mo koe. Toki ʻai pē mali ia mui. Taʻu kuo ʻosi, lea mai ʻAmelia kiate au ʻo talamai, ʻai ke ke mali. Kei moʻui ke u sio ki ha taha ʻe ʻofa ʻia koe. Taʻu ni pē ia ʻoku ke hola koe. ʻAmelia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOku ou fiefia pē. Naʻa ne fai kotoa pē ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou ongoʻi naʻe ʻaonga pē. Ka ko e ʻulungaanga, ʻoku ou pehē, te u kamata ke u fakahoko atu ia. Ko ʻeku manatuʻi ʻa koe. Kāinga, e fefine ko eni, naʻe ʻikai ko ʻene fai kovi atu ha taha ki ai. ʻE kei ʻofa pē ia. ʻE kei lea lelei pē ia, talamai pē ia, ʻoku siʻi fakaʻofa meʻa ia ʻoe ʻai pehē ʻi. Ko au, hangē ha kiʻi tēvolo, taimi ʻoku ou sio ki he loto ke ʻita ha taha kia ʻAmelia, pe lea kia ʻAmelia. ʻOsi talaange, ʻō, te u lea ki he, te u lea ki he, ʻō. Talamai ʻAmelia, tuku ia, fai pē meʻa lelei ke mahino naʻe akonaki kimoutolu. ʻAmelia, ke ke toka ʻi he fiemālie, pea ke ʻalu fiefia, he kuo ke lava ho fatongia kotoa pē. Tuku pē kiate au ke u fai, kae fili tauʻatāina ʻi māmani. Ka ke manatuʻi koe, te u fai kotoa ngaahi meʻa ke loto ki ai. Ke ke ʻamanaki ke talamai, ʻalu mali, ka ke folau koe. Ka ʻamanaki ke u ʻalu atu ʻi māhina ni ke u sio kia koe. He ko e meʻa ʻoku ke hola vave ai. Meʻa ke u hano ko e pule ʻa e Tamai. Faʻa ʻAmelia hengihengi taimi ʻoku ke iiki ai. ʻIlo taimi sifi ʻa Siketi he ngāue ko e 12 ki he 8 pongipongi. Pehē pē faʻē ko eni, siʻi ʻofa ki hoʻomou tamai. Siʻi momoko atu e ngāue. Ko e fefine naʻe ʻofa ʻi mali. Fai lelei. ʻE tafulu pē ʻa Siketi. Pea tutu kehe pē Siketi ʻAmelia. ʻE siʻi fai pē mo hono fotofota hono faʻē. Kau ʻofa lahi atu kia koe ʻAmelia. Kau fakaʻamu ange ka ne fai ka mali. Ke u ʻalu atu pē ʻo uma fakaʻosi kia koe. Ke fai atu ʻa e lipooti mo e ngaahi ngāue. Ke te fie nofo mo au, ʻAmelia. ʻIkai. Ko e fiemaʻu. Sai pē ko e fiemaʻu nofo mo koe. Ka ko e fiemaʻu ke ke mali. ʻAmusia koe, ko e mateuteu fakalaumālie. Ke ke foki ki heʻetau Tamai Hēvani. Naʻe akoʻi au ʻe ʻAmelia ke u faʻa kātaki pea u ʻofa ʻo lahi. Ka ʻoku ʻikai ke u fai ngaahi meʻa ni. ʻE siʻi ʻita atu ha taha kia ʻAmelia, ke ke ʻita ʻAmelia ia. Fakaʻaiʻai ʻAmelia. Lau atu ki ai. Naʻa taʻofi ʻo na tō mai ki ʻapi ni. Kei tali pē ʻAmelia ke hū ai ki ʻapi. ʻAmelia. Naʻe puke lahi ʻAmelia ʻi he 90 tupu. Fānau hono tuongaʻane ʻi Havelu. Taha pē lea Siketi. Fakaheka nautolu. ʻAve, kumi fatu, faitoʻo. ʻAi ʻakau ke ʻave. ʻOfa lahi pē ʻAmelia taha ko taha. ʻOfa ʻene fanga tuongaʻane. Te mau taʻofi atu pē. Ko e tuongaʻane ko e faʻa kole. ʻA e faʻa kole. Talamai pē ʻAmelia ia. ʻAve pē ko e tuongaʻane naʻa mau tākoto ke te taha. Ko e faʻahinga ongo ia ʻoku tō ia ʻoku tō. ʻOfa ki he tuongaʻane, mo e tokoua. ʻOfa ki he kakai ʻoku nau ʻofa ʻi homau faʻē. ʻOfa atu kia moutolu fāmili. ʻE fakamālō atu hoʻomou lava mai. Fakaʻamu ange ka mana nau ʻi hena. Ke tau kaungā kau hono fefeʻau ʻa ʻAmelia. ʻAmelia, ke ke ʻamanaki. ʻOku feinga ke u toʻo. ʻE moʻoni ko au kuo ke mavahe mei māmani. Ka ke toka ai e nonga mo e fiemālie. Kapau Siketi, tokanga mo Leana lōloa. Ka ʻoku ou pehē, ko e faʻa fakaʻosi pē eni ke u lea ki heʻeku faʻē. Ka manatu ai ki he ngaahi ngāue lelei, ʻikai ke u faʻa lava fakalaua. Ka ʻoku ou tulituli pē ki he taimi. ʻAmelia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e ongoʻi lahi ʻoku fiefia he taimi naʻa ta feohi ai. Pea toki aʻu. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku fanongo ʻa ʻAmelia ʻi he lea. ʻIkai ke u ʻiloʻi ʻoku ou lea atu he ʻaho Sāpate. Ko e toutou hiki ʻo nima ko e taʻalo fakaʻosi mai ia. Mo malimali mai. ʻIta Pasiketi ka au, ʻe ʻai ʻoku ou fie poto ki he neesi mo e toketā. ʻOku pehē atu ʻAmelia, tanga Siketi ʻoku ou poto ki he neesi ē, ʻAmelia ē. Sio atu kamo hake mo e malimali. Ko hai te ne toe fakatonutonu ia? ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe. Pea tala atu kia Siketi. Siketi, ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke ʻai e fonualoto ʻo fai. Fokasi he foʻi vaki meʻa ko ia. Ke malu tala Siketi. ʻIo, ʻai fonualoto. ʻAi fonualoto ʻe ua. ʻOku ou pehē atu, fonualoto ʻe ua ki he hā? Taha pē ko ʻAmelia pē. Tala Siketi, ʻikai, ko e taha ko ē ko au ia. Moʻoni ko e lau kau leka. Tuku ena ia mo e loi. He ʻAmelia ē. Ko e toe ʻai ke toe tokoto tafaʻaki ko tala Siketi. ʻOku leva ʻai ke tokoto tafaʻaki ʻAmelia. Ko e meʻa ʻai ko ena, ʻai ke tohi kole ko ʻAmelia, mei te ke ʻalu atu pē ʻikai. Hē? ʻOku leva hifo ʻai meʻa ko ena. Mou siʻi ʻilo naʻe kehe pē, toko tolu ko ē naʻa nau kehe nautolu ia. Ko au naʻa ku toe fuʻu kehe ʻaupito au ia. Naʻe faʻa puke ko ʻAmelia ko ē taimi ko ē. Faʻa lea mai Siketi. Mou tokanga ē, mou talangataʻa homou faʻē. Ka puke ʻAmelia ʻo mate, te u toe mali foki. Ko e lea eni 90 tupu. Te u toe mali foki ʻo maʻu ke iiki ki ha taha. Ē? Ka te fanongo atu ʻAmelia mo sio, sio, ʻe ke pē mata motuʻa, ē? ʻE sio mata motuʻa, kalokalo pē. Ē, ko ia Siketi, manatuʻi maʻu pē ko e foʻi lea ko ia, ʻikai ke toe liliu ia. Ko e taimi ni au, ʻikai ke toe fai ha meʻa pehē ia. Ē ʻAmelia ē, toka ʻAmelia ē, ʻofa lahi atu kiate koe, pea ʻofa atu kāinga, ʻofa kotoa pē kia kimoutolu mou lava mai. Fakaʻamu pē, ka tā taimi ka mau ʻalu atu, pea mou pehē ange pē ki ʻapi ke tau maʻu ha kiʻi foʻi manioki mo tau pōpōlave ki he faʻē ko eni. ʻOfa lahi atu, ʻAmelia, toka ai he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, ʻoku ke lavaʻi e tau mo e fakapuepue. ʻOfa atu ʻAmelia. ʻOsi ʻalu. ʻIkai ke u toe ʻalu atu ʻo sio atu kia koe, ke tangutu mai fafale tolo. Siʻi anga pē Siketi siʻi tafului pē ʻAmelia, fanongo ʻene feleni mo ʻene fāmili. Siʻi fakalongolongo pē ʻAmelia. ʻOfa atu ʻAmelia ē. Toka. Mālō e lelei kāinga, ko au Lātūfisi Pāhulu, ko e siʻisiʻi taha ʻo e fānau ʻa Siketi pea mo ʻAmelia. Pea ʻoku ou fakautua atu mo e kiʻi fāmili pea mei Senē ʻAositelēlia, mo e fānau ʻe toko nima, pea ko e fika ono foki toki fāʻeleʻi ki Sānuali he taʻu foʻou. Ko hono moʻoni ʻoku siʻisiʻi e taimi ke fai ki ai ha vahevahe manatu melie, ʻi he taimi ko ē ne mau feohi ai pea mo ʻAmelia. He ko ha moʻui ʻoku totonu ke talanoaʻi ʻe ha toʻu tangata ki he toʻu tangata. He ko ha moʻui ʻoku tonu ke manatua, he naʻe hoko ia ko ha akoʻanga kiate au. Ka ʻoku ou fie toʻo mai ha ngaahi konga lalahi ʻe nima ʻo ʻene moʻui mo ʻemau tupu hake ʻoku mahuʻinga kiate au pea ʻoku ou tui mahalo pē naʻa mahuʻinga atu kiate koe foki. ʻUluaki, ʻi he 1987 ne mau hiki mai ai ki Popua ni ʻo fāʻeleʻi ai au. Ko e taimi ko eni naʻe teʻeki ai hangē ʻa Popua ia ko e taimi ni. Ko e moʻui Popua ʻi he taimi ko ia, naʻe faingofua ange e feinga ia ki hēvani he nofo ʻi Popua. ʻAi ai ʻene anoa, namua, hūfanga he fakatapu. Pea toe langoa foki koeʻuhi ko e liʻanga veve mai ki ai ʻa Tonga kotoa. Mo ʻene toe lingolingoa, tātātaha e nofo, pea toe vaoa foki. Pea mo ʻene lau ʻa e hiva, pea kuo ifo leva ʻa e mate kiate au. Kimuʻa pea mavahe ʻa Siketi ʻo ngāue ki muli, naʻe ngāue pē he ʻOlovaha, pea naʻa mau nofo pē ʻi Pahu mo hono fāmili. Taimi foki naʻe foki mai ai ʻa ʻOlovaha ki Tonga, naʻe aʻu mai ki Pahu, ʻeke ange ko fē ʻa ʻAmelia. Talaange ko ena ʻi Popua ʻosi hiki ki ai mo e fānau. Haʻu mai Siketi ki Popua ʻosi ai pē ʻene meʻa fie nofo māmani heʻene sio ki Popua, pea mo homau kiʻi nofoʻanga mo e anga ʻemau nofo. Naʻa ne kole fakamamaʻo kia ʻAmelia ke mau foki pē muʻa ki Pahu ki hono fāmili, ko ʻene fakaʻofoʻofa ia e anga ʻemau nofo. Ka naʻe tui lahi ʻa ʻAmelia mo vīsione ki ha kuonga ʻe aʻu ai ʻa Popua ko ha taimi ki he taimi ni. Ko ha feituʻu ʻe lava ai ke ohi hake ai ʻene fānau ʻi he ongoongolelei, pea te nau fakahoungaʻi ʻa e moʻui he māmani ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha, te nau tuʻu maʻu he ongoongolelei ʻo lauʻi kuonga. Ko hono moʻoni ko e moʻui ʻi Popua, naʻe ʻikai faingofua. Toe kanongi ʻaki ko ʻemau masiva he paʻanga. Ka naʻa ne maʻu ʻa e loto ʻoku lahi, pea mo e ʻatamai fiefeinga. ʻOsi ha uike ʻe ua pe tolu ʻemau ʻi Popua, ne maʻu ʻe Siketi ha faingamālie ke ngāue ai ʻi ha vaka muli. Naʻa ne feilaulauʻi hono taimi, pea mo hono fāmili, ko e fekumi ki ha faingamālie ke toe fakalaka ange ʻa e moʻui ki muʻa. Ne u manatuʻi heʻemau nofo homau kiʻi palepale he taimi ko ia, ko e taimi ʻuha ʻoku mau takitaha kumi hono feituʻu ke hao mei he tutulu. Ka siʻi lele holo ʻa e faʻē ko eni, ko e feinga ke mau malu. Naʻe feilaulauʻi ʻe Siketi ʻa hono taimi pea mo hono fāmili, kae feilaulauʻi ʻe ʻAmelia hono ivi mo hono mālohi. ʻO ne fakapotopotoʻi mo levaʻi lelei ʻa e maʻuʻanga moʻui ʻo e fāmili ko e sio ki ha tuʻunga mo ha ʻepoki foʻou ʻo e moʻui. Naʻe ʻosi ʻa e ngaahi taʻu lahi ne kamata leva ke langa ʻe ʻAmelia homau kiʻi palepale. Aʻu ki ha taimi naʻe toe fakalahi ai e kiʻi palepale. Pea mei ai, koeʻuhi ko ʻene motuʻa naʻe pau leva ke langa ha fale piliki. Kotoa eni ne tokangaʻi kotoa ʻe ʻAmelia ʻa e ngaahi ngāue, lolotonga ia ʻoku kei tauhi pē ʻe Siketi ʻa ʻene ngāue taimi kakato, ki hono tauhi mai e fāmili mo e ngaahi ngāue totonu ke fakakakato ʻi ʻapi. Naʻa ne mate moʻoni hono ngaohi homau nofoʻanga, ke hoko ia ko ha maluʻanga kiate kimautolu, pea mo ha hūfangaʻanga foki ki ha niʻihi ʻoku nau fiemaʻu siʻena tokoni. Ko hono ua, naʻa ku manatuʻi heʻemau tupu hake, ne feinga maʻu pē ʻa Siketi ke mau lava pē ʻo moʻui pē ʻiate kimautolu pē. ʻA ʻene ngaahi fakakaukau, ko e taha ʻene ngaahi fakakaukau, fakalele ʻa e pasi, fakalele mo e falekoloa, fanga puaka, fanga pulu, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngoue. Naʻe hoko ʻa ʻAmelia ko ha poupou lahi ʻi hono fakalele ʻa e ngaahi fakakaukau ni. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane taukei ki he ngaahi malaʻe ni, ka naʻe fakahoko ʻe ʻAmelia ʻa ʻene lelei taha. Kapau te tau fakakaukau atu ki heʻena founga ngāue, naʻe hangē ia ha hāmala mo foʻi faʻo. ʻOku ʻikai mahuʻinga ʻa e foʻi faʻo taʻe kau ai e hāmala, ke ne hanga ʻo fakamaʻu, tuki mo hono fakamaʻu e foʻi faʻo. Ne hoko ʻa ʻAmelia ʻo hangē ha hāmala, ki hono fakamāʻopoʻopo mo hono fakamaʻu ʻa e ngaahi fakakaukau ne fokotuʻutuʻu ʻe Siketi ke lava ʻo aʻusia. ʻOku ou tui kapau naʻe apply ʻe ʻAmelia ki ha ngāueʻanga, pea ʻi ai haʻane faingamālie ke interview, ʻe ʻeke atu ʻe he tama interview, ko e hā hoʻo taukei ngāue? Haʻane fakatumutumu heʻene sio hifo ki heʻene tohi fakaongoongolelei ʻoku ʻasi hifo ai, ko e fefine fakaʻuli pasi, toe pesa, toe fai fakatau, tama tuʻuaki, faama ngoue, fanga monumanu, fefine leipa, fakamāketi, toe ʻakauniteni, pea toe CEO pē foki. Pea kapau ʻe toe ʻeke atu, ko e hā e kautaha, ko e hā e hingoa e kamipani, te ne tali atu ko Siketi Enterprise. Kotoa e ngaahi taukei ngāue ko eni naʻa ne fakahoko, ko e ngāue mahuʻinga taha kiate au, ko ʻene hoko ko ia ko ʻeku faʻē. Ko e poini hono tolu, neongo ʻene mahamahaki ka ko e fefine ia ne manako ke tauʻolunga pea fiefia. Taha e ngaahi hiva fakatonga ne u sio mata mo fanongo ai, ʻoku fiefia ʻAmelia pea tauʻolunga ki he letiō, ko e Hala Vuna ʻoku tapasio ʻatā, fetaulakiʻanga ia ʻo e folau vaka. Ka ko e maumau, mali mai ʻa ʻAmelia ki he tangata naʻe sino hala, veʻeveʻe hala, hoko pē ki ai e fānau ʻa ʻAna, Meleane, Sauesi, veʻe hala, sino hala. Tuku kehe pē ʻa Lātū, veʻe tonu, sino tonu, pea toe talavou taha pē he toenga fānau, hoko pē kia ʻAmelia. Ko hono fika fā, naʻe saiʻia foki ʻAmelia ke faʻa talanoa. ʻEmau nofo ʻi ʻapi naʻa ne faʻa talanoa lahi ʻemau fekauʻaki mo ʻene tangataʻeiki, mo ʻene fineʻeiki, kae ʻumaʻā ʻene fanga tuongaʻane mo ʻene fanga tokoua. Ko hono moʻoni naʻe ʻofa lahi, pea ʻofa vale ʻaupito ʻa ʻAmelia ʻiate kinautolu kae ʻumaʻā ʻenau fānau. Naʻa ne fakapapauʻi maʻu pē ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau maʻu ʻe ʻave ʻa e lelei, kae toenga pea toki maʻu mai kia mautolu. Naʻe lahi e ngaahi talanoa kehekehe naʻa ne talanoa maʻu ʻo fakafekauʻaki pea mo e moʻui. Anga ʻene tupu hake, anga e nofo fakafāmili, fefakapapauʻaki, fetauhivahaʻaki. Mo e ngaahi meʻa kehekehe pē naʻe manatuʻi ʻe ʻAmelia ke ne vahevahe mai, ʻa naʻa ku saiʻia heʻene talanoa. ʻO aʻu pē ki ha taimi ʻoku ou tō mohe hifo ʻi hono uma, naʻa ku manako ke fanongo maʻu pē kiate ia, ʻo aʻu ki ha taimi ne u mali ai pea mavahe pea mei ʻapi. Neongo ʻoku ou siʻi misi lahi ʻa hono leʻo, ka ʻoku hoko e ngaahi talanoa naʻa ne faʻa vahevahe mai ko ha manatu melie kiate au ʻi he ʻaho takitaha ʻo ʻeku moʻui pea ʻoku ou houngaʻia ai. Ko hono fakaʻosi, naʻe ʻikai haohaoa ia, ka kiate au, ko ha faʻē haohaoa moʻoni eni ʻi he ʻulungaanga mo e tā sīpinga, ʻi heʻeku sio ki heʻene ʻofa fakaʻotua mo ʻene fakamuʻomuʻa e Tamai Hēvani ʻi heʻene moʻui. ʻI he ʻaho ni kuo u hoko ai ʻo fuʻu tangata lavameʻa ʻi he lotu mo e ngāue, mo hoku ngaahi fatongia fakatamai ʻi ʻapi. Taimi lahi ʻoku ou faʻa talanoa pea mo ia, pea fakamālō ange kiate ia ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē naʻa ne fakahoko ki heʻeku moʻui. ʻAfiʻafi Tamai Hēvani, pea ʻiloʻi pē ʻe ʻAmelia ʻeku feinga ke u totongi fakafoki ʻa e ʻofa ko ia. ʻOku ou ʻomi kotoa ʻa māmani mo hēvani ki heʻene moʻui, mo ʻeku fakaʻamu ki ha ngaahi taʻu lahi ke ne toe moʻui ai. ʻI he ʻaho ni ʻikai te u lava ʻo totongi fakafoki ʻa e ʻofa naʻa ne fakahoko. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko ʻene fakaʻamu ke mau feʻofaʻaki ʻiate kimautolu. Ko e fānau, pea tuʻu maʻu mo tuʻu mālohi ʻi he ongoongolelei. Tangi hoku loto ʻikai ke lava ke feohi fakaʻosi pea mo ia. Ka ʻoku ʻoatu ʻeku fakamālō mo ʻeku loto houngaʻia moʻoni ki he fāmili kotoa ʻo ʻAmelia pea mo Siketi, kaungā maheni, kaungā ʻapi, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Ne mou siʻi fakahoko kotoa homou fatongia takitaha, ʻo hoko ʻene moʻui he nofo māmani ko ha palataisi moʻoni ia. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku kei moʻui pē ʻa ʻAmelia, ʻikai te ne lava ʻo sio mai hono fofonga, he kuo hokohoko atu ʻa ʻene moʻui mo ʻene fononga ʻi he maama fakalaumālie. ʻAmelia, te u fai hoku lelei taha pea mei heni, hokohoko atu ʻa hoʻo ngāue ʻi he maama fakalaumālie, koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻaho te tau toe fakataha ai ko e fāmili ʻo hokohoko atu ʻa ʻeta pōtalanoa mo ʻeta fakakata, pea mo hoʻo tafuluʻi au. ʻOfa atu ki ho fofonga ʻAmelia, kae ʻoua leva kuo tau toe fakataha ʻi ha ʻaho. Pea ʻoku ou fai eni ʻi he huafa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tamai Hēvani, ʻafio mai ho fofonga maʻa mo māʻoniʻoni, ko kimautolu eni ko e kāingalotu mo e fāmili, ʻoku mau fakatahataha mai he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ke fakahoko e fakafāmili fakaʻosi mo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻAmelia Pahulu, ka kuo lava ia. Mau fakamālō ki he ʻAfiona ko e Laumālie Lelei naʻe lau ke kamata ʻaki e fakatahaʻanga ni ʻo aʻu mai ki heʻene fakaʻosi. Mau fakamālō kiate koe ko e moʻui lelei, ngaahi tāpuaki fakatuʻasino kae mahulu ʻa e fakalaumālie ʻoku ke faʻinasi ʻaki kimautolu fakatahataha. Mau fakamālō kiate koe ko e ngaahi tokoni kehekehe kotoa pē ʻoku ke fai kiate kimautolu fakafoʻituitui. Mau kole ki he ʻAfiona ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina ange muʻa ʻemau kau taki, ʻave kiate kinautolu ha poto mo e ʻilosi mālohi, ke foaki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he siasi kae pehē foki ki heʻenau fāmili. Mau kole kiate koe Tamai ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina ange muʻa e meʻa fakaʻeiki, ke ne toka ai pē ʻi he melino, nonga mo e fiemālie. Mau kole Tamai ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina ange muʻa e uitou, fānau paea ʻi he milina, kae pehē foki ki he fanga makopuna. Ke nau maʻu ai pē ʻa e fiemālie mo e nonga ʻi heʻenau loto, kae pehē ki honau laumālie. Fai tāpuekina kinautolu ke nau maʻu ai pē moʻui lelei, ke lava ha taimi te lava ke mau fesiofaki ai mo kinautolu he funga moʻui mo e fiefia. Mau kole Tamai ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina ange muʻa mo e kakai kotoa pē ʻi he malumalu e fale ni, ke nau maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi, melino, pea lava ke nau femahinoʻaki ʻiate kinautolu. Mau kole Tamai ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina kimautolu fakafoʻituitui. Fakamolemoleʻi e ngaahi tōnounou ʻoku haohaoa mai meiate kimautolu. ʻIlonga e ngaahi tāpuaki ʻoku lava ke mau maʻu, tuku ke mau maʻu ia ʻo fakatatau mo e finangalo maʻa mo māʻoniʻoni. ʻOku mau maʻu ʻa e loto ʻofa ki he ʻAfio ʻi he ʻaho ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sai, ʻe kāingalotu pea mo e fāmili, kuo lava ʻetau polokalama fakaʻosi pē eni, kamata feʻiloaki kae fakaʻaliki falelotu. Mālō. Mou kātaki pē kāingalotu. Taimi pē tau ia kātoa pē. Ko ʻene pato pē ʻoku taimi ʻoku teʻeki ke mou ʻosi mai. ʻAlu ā. muimui ʻiate au. Naʻe hanga ʻe ʻAmelia ʻo fakaafeʻi ʻa Siketi ke muimui ʻiate ia. Pea naʻe fanongo ʻa Siketi. ʻOku ou laveʻi ko ʻeta nofo ko ia ʻi he kuonga ko eni, ʻi he moʻui ko eni, teuteuʻi ai koe pea mo au, neongo pe ko e hā e tokāteline ʻoku ta kau ki ai ʻi he houa ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e maʻu Tulou atu mo e kelekele ʻo e ʻEiki ʻo Vaipopua. Pula mo Fisi mo Haʻamoa. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ai homau fatongia. Taʻahine ko ē ko ʻAmelia Lomu Pahulu. Tau fakaafeʻi fai hiva, ke ne hua mate ʻi he himi 139, lau eni ko e tofiʻa, ka te tau fakaafeʻi kotoa ʻa Pīsope Taniela Sele, mo tāpuakiʻi e faʻitoka, muʻa pea fakahekeheka e folau ʻa e tokotaha ni. Lau eni ko e tofiʻa. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau, mau ʻi heni koeʻuhi ko e taha homau kaungā fononga. kuo ne foki atu ki ʻapi. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo ngaahi folofola māʻoniʻoni kuo ne akoʻi pea hinoiʻi ʻa kimautolu ke mau lava maʻu ha nonga mo ha fiemālie ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. ʻI he mālohi pea mo e mafai ʻo e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki kuo ke foaki kiate au, pea ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ou tāpuakiʻi ai mo fakatapui ʻa e konga faʻitoka ni, ke hoko ia ko ha uʻanga mo ha maluʻanga, ke nofo ki ai e sino ʻo e pekia ki he ʻaho ʻo e pongipongi ʻo e toetuʻu. Ke ke maluʻi ia mei langi na mei he ngaahi afā, ngaahi matangi mālohi, ʻa e ngaahi fakatamaki fakanatula kotoa pē ʻoku tuʻunuku ki he funga ʻo māmani, ke ke maluʻi ia, ke hoko ia ko ha maluʻanga ki he tokotaha ni. Tamai Hēvani, kuo hanga ʻe he houa ko eni koeʻuhi ko ha ngaahi tāpuaki, ke ke foaki ha ngaahi tāpuaki ʻo e nonga, fiemālie, koeʻuhi ko kimautolu ko e kaungā fononga, ko e kāinga, ko e fāmili, ko e maheni. Kiate kimautolu maʻu ai pē haʻo ngaahi ʻaloʻofa, pea ke mau nofo ʻi he melino pea mo e feʻofoʻofani. Tuku ke mau maʻu pē ʻa e māsima, pea mau melino, pea mau kole kotoa ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Tapu pea mo e kelekele tupua ʻo Vaepopua. Tapu pea mo e faʻitokani. Tapu ki he kau taki lotu. Tapu ki he fahu. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakafofongaʻi atu e ʻulumotuʻa e fāmili ʻa ʻeku fakamālō mo ʻeku fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene fakaʻalomālie e ʻaho, kae lava atu ʻa e faʻē fita ko eni ki hono fale tōlia. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku mou lava mai he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ʻetau tuʻutuʻuni eni, ko ʻene hili pē mo ʻosi ʻa e ngāue ke fakaleleiʻi ʻa e fale tōlia ʻo ʻAmelia, ko ʻetau tutuku ia. Lava atu Hahake ki Hahake, ʻalu ʻa Hihifo ki Hihifo. Tuku pē muʻa ki he uitou ke ne toki fakakakato ia e ngaahi fatongia. ʻIkai ke ʻi ai ha lea maʻu, ʻikai ke ʻi ai ha lea moʻua kiate kimoutolu he efiafi ko eni, he efiafi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. ʻO pau ko ha tō fatongia fehālaaki mo hoʻomou fakakaukau, mou fakamolemole ange ki he motuʻa ko eni. Hili pē mo ʻosi eni, ko ʻetau mātuku ia. Leveleva malanga tatau atu. Lau, ai? Lau. Okay. Meʻa mai sina pā. ʻIo.